Kadom apraksi kalbing long rat phan kadom pipa jiro bini ri tum pipa si letak press meet ke wang nak kong malake football pathu apu thak sinil tung wang lagan dilimen Robinson Killing Duarbagori Press Club Financial Secretary lapen anparta dak non football pathu jilo wandi match along sub committee laga president lo lapen pulang le nilia ri na thugidu ke dak Daithor lang wong sport association thihek pen DLSA a secretary lalang li panda chorolo la pen pu nili phigedo ke Duarbagori Press Club along Kajironga in charge profession rongpi la pen anparta dak football ke pathua committee sub committee long bange vice president lo lapen punili phige do banke Edward Crow lage Duarbagori Press Club along member pate klembang phu iglo la sinili tum pini ladak nali tu athingno ke banke la pu ikhlo apra nil tu ke pathi ke 29 29 March nili tum football pathu biji pulo dak do de thor lapen delamara apart si ki biji pulo setambe nili tum chingwai thu elo tangka mahapen kadori pen chinglok la si jula pubang ge bi ige de pola non nili tum dak dai thol minister du ma filong si dak pathu bi po la ke 3 April si nili tum ke pathik lo la si nali tum han ke pachini ji kang tungela lo nili tum jasemet ke nili tum Duarbagori Press Club pen si nili tum ki biji lapen labang solong nanga cerap dun nili tu ining cing sampai kai ke sitami lalang li tum ben sini li tum han direction ang pidun football pathui ko sonma ko nili tu club ko lam chot nili tum football pathul ahin bang thana chini la sidak lang li tum han nili tum cingki che than lo la si football pathu ko sonma football pathu ge nili tum ta an pen ge nang chirap bun popu lalang li phanta choro lo DLSA akhai presiden moron terang phanta lasi nilitum kedam tang 18 December 2021 aning kan pensi la bang so Duarbagori Press Club pam hang pathek long lage kohora soil conservation I belong sinil to am hang pathek lasi nilitum juda am hang pathek pen cingki chethan la pe chidon sar pen president la pen secretary ar pusita nilitum chepek lo Yusu nilitung chingwai kila puhen lo Duarbagori Press Club ilitu am hang pathek lo lapen ilitum okol news ka cover le kichok ta kali kapre ka long sitami ilitung ka cherap dung kenang sot lasi ningkani sipen batai sige ilitung khela long sitame lapen karchar hin sitami ilitung ka cherap dung kenang sot pusin ilitum judak yusu cheparai do tetapi yusu ningkani sipu ge nilitum unedelo lasi penengan ke ningkani thomi chok lo lasi nilitum kadua we members atumpen president secretary tumpen chingwai si ningkani thomi chok bangke itum na hopen setame tangka we setame mi thangchi rungpen setame litum radaphan chepaklang nang mate radalong non owe mi tum phan ingthu dunang pula son chingwai chingsai si atarik setame pathik lo lapen nilitum ge dia chuhang ki the ki ding pen chenglok la football ke pathu ne po tum phan anta ni tum dia changi ni tum thek football pathu hin ke thek moladak ko pine chok chepit dat pedas taminali tum sina inside dunang po la penali tum nang paking dunang po la pen jusohut jasemet players atum setame ahin pengewang players atum setame ladak wang pena pathu samjin pensi wang pendak misen pen pathu pon ang po la pen samjin pensi pathu pon po pusi nilihin ben setame nili ning thelo lapen japu delamara apart setame delamara tum tanali ning ori nili tum sabula pu poe tangka maha ke kadore jog japu bang bidam thek del la sidak dai thor le nali tum wangon la sijodak nili tum non la football pathu sub committee kachibak do la ke hai rangsina be general secretary lo lalang li birta ke long ateng ladak wangji la so Amei chelong nang John Dun jipu birta ke long ateng ke nili purhi po kai pholang so FC
Kai pulang so FC la pen DMSA FC, Malasi 11 FC, Diring Chingthur Club, Panbari Rising FC, lapen Soceng Denta Press Club. Soceng Denta Press Club atum ta birta nang pali pusipu la silang litum sitame jong se apor misen lipun ti ladak dai thorlong an leke wang phasi pachini lo la pela pu dai thorang kang an tetapi nilitum fixture bang nilitum sematong thekedat tahai lasi mane one day match abang ke fixture person tong selam jine nilitum la po an chini nelang la pen lasi nilimo kladak pen pu alang lia ke hai dak DLSA president secretary omoron terang masih kladak pen pachini po lasi ladak dai thor area pute dai thor tupu pilo lang thoi thi pilo di lang thoi thi pi analitum sitame kiwa infan chuning rilo lapen alu sitame nilitum ki phalu ta semarji sitame nalitum hanang tong sekot pen nang pali tong theke det thai mini sitame nalitum pali le det kan nalitum wang be derino nalitum wang pen ladak alir alon nang pidun pen lapen misen pen pathuji phansi nilhin pen ta chuning rilo lapen secretary nilitum Presiden Secretary, Presiden Duarbagori Press Club Presiden akhai bida singing lane, lapen Secretary Rajasteron atum ansitame aporting pen dangapat citon dun pen dak labang so jusuhut jusuarni mecharni na cetong dun aprang si solang dokar biarat doan panstame keruplo an panstame pherangke abitung atum han choro parpik lo pini ni tu madak press meet ke phada ko alam the la hello non ke bang ji April ni phai ke thompen madak one day pulo amen ye bon stame ni pli bak nei la so football ke pathu ache patti bi bon ji busi chingwai pon lo dak Duarbagori Press Club abitung atum pen la pen madak ni tum labang so long ka cherat dunia bangke dethor lang tangong sport association thiek pen del se ni tum same alang ni tum han cerap citu dunji besi alang tum han lam the cipi dun lo apen ahok lo football ke pathu lagai si ni tum kado be chino sport apen sport culture ni tum kon ma chihung nei pulo lang te li tum kachimia kanang sot ke dam tang first tame urban to most council pen tame each constituency of tame 10 crores is a project scheme bipido la sport culture chihung ni babtha phan lo apen lalo la sili tum bol pathu li tum texer abang pu atum do abang pu pitum do sordo tum da pathulong bol ke laben sobin so tum da pathulong laben la so bol pathuong bong long rong ato kanu long stami misen ke tek atum do la si halat tuma phan ko son si aprangan ke wan thegima lipudang te la non Duarbagori Press Club abitung atum khabor ipon asona long stami litum warsai choinu me lo ladak litum ka pathu che pakla on pen parke misen litum da ka pathu thek long lo lipung te kapreka long stami ka pathu dun je phan warsai long ho la so warsai ko son si long po pulo dang te ladak pen bajini lam te la lo la so ka pathu unti ka hut stami ni tum daithor lang ka mo sport association pen kombat mat ma abitung a team tum ladak labang so ke ni pli aparman ka pathu ki bi pon je long so ka che patti ka pathu ke wang atum mat bang phusi ke mesen ni mahatum phan ni tum amunit bang thek dun ekji an par ke alang tum phan stame ni tum mo ki bang lang apor chingwai ching sai pon si coach stame ki pi pon je phan borji la pen alang tum angsong an mesen ke pathu ke papali dun je phan stame bori pon ji aphan ni tum ning matha pon bom planning pon bom asi dak non ke bang ji April ni phai ke thomar ni pen la 4 days mate one day football match pulo pas tame arni sibet ki une ni pli performance lang tum arni chen pon da sila one day amen kir football ke pathu kache patti ki bi pon jia long jasemet li tum team tum bang wang da prang ni ke nang sot kali lipute ke pathu abang li tum six sa la ben jersey abang chok pet na gi la ben jersey phong ke en komat si ko an a number adak en ma la so teng chen vet nei team tum la pen first tame nolom ke NE2 tang ho lason kaprek la IFA referee tum aron la so sports allo salong do hala hai aron ating do la so ting samina tum follow nei double red card te sorry double yellow bote red card lason lai da do la si lai ka cheri fan samina tum especially na tum discipline ben pathu nei la pen first tame nan tum la non ki wangji April 3 ben ka pathu ka chipati pon ji ki bia long samina tum la
Duarbagori anchot kali alang itum kaprek kapang dang kipa pondo la sinan tum same wang pen adak nang cipati dunik me adim lake Duarbagori constituency hawar dethor angka dethor mini stadium patu klam nang si abang so ke patu bipo nikpo asi feature alam mang la son lo jongsi team nang dun vegi pu ka chini tang do boson de la bang silami me sitame hula sorni si nang join ni tum wangji lipudang te la bang siksak cheri hal sorni le silam sita henone la pen first me no lombang ke players ke 18 players doi la so long physio coach and manager bang thom ke hala additional do po amut pia bang ke bang ko rai si do po la si jersey bang kai tai non bang no long ke 18 players lo 18 players si jersey do nang kok lo la so long referee sitame dak mesen referee si litum la bang so ka thu long thek pon long ikji la si non tum sitame bang ing non sport la litum chi hung ni e ok pran e bang apanta mesen la pen litum la pathu lo lipung de thek mu chot mesen ke pathu tum do lipung de litum deals e hung pen tame lang tum phan pang thek dun pen si la association andare pathu pen ang song an un an ka papali den je phan tum bor ipon ji la si churo lo la Duarbagori press ka bitum tum labson alang nitum kedeng pon ajai mek ningarong pik lo athe no lom nitum penangan kado wel phani lipu pe same penangan ari sumar ari soe jang tum raki chu pen stame la hai sport pen jong se tum pachi hung pa pathelo lumte la hai pen stame si ala so raki ki chu anat ke khang pen tu aki me to war ke wan tu isi la so ang kang lo la si mi pikalam lo la si kapre tum le ladak bol pa thu yi gi bi je ning hang do stame wanging no ni tum phanang humri no la daga bang ke deal se tum si tibi long shot di palam kali lo la se bang putin stame bang ni tum rada phan mesen ke claim paklang pon thegia phan ba ke ni tum dethor lang lang mo sport station hin benta kai kita nang che don don pe me lo la si nang tum same la kaprek ab tum han same than tame la be non ke bang ji la april 3 ni stame adogo ve nang che to dun penali ralon ni tum ki pidu ra pe je phan stame nili dethor lang lang mo sport station general secretary a hin men stame na tum phan than pachini pon pen chuning ri na pajir do ni lo karo churu lo pu DLSA secretary kai omoron terang pen nang tu faklar dak pen pachini pon isi ting ne igdelo munili ne John Fish la pen nilitum nong e pajir je aputhak chini ting ne igdelo la ke nong e pajir la ke poisa money prize la pen trophy isi doji la ke kicheng anong e la ke poisa suri cap la pen trophy si la pen siken price bang ke siken anong e bang ke poisa suriner cap la pen trophy si la hinali tum ta nilitum hanang lang ra la bang so khela long nang chetong nun po si a club tin la pen arong tin phan sitame nilhin pen chuning ri lo la si puthot ako best player tang ho ko pipi ne la nili tumbang mo pen ta nili chipulo nili tu teli masi game na thubang ke chini ne la si la polang li puthot ako paklar thuji phan si aning hang bon la si po la best player do ta ho ko pipi ne nili an chini ne